Nýtum allt og spörum. Netto stuðlar að minni sóun og býður stigvaxandi afslátt af vörum sem nálgast síðasta söludag. Hugsum vel jörðina. Við eigum bara eina. Netto. Kjartan Már Kjartansson, bæjarstjóri Reykjanesbæjar, hefur undanfarna daga heimsótt stofnanir og deildir bæjarins til að veita starfsmönnum og bæjarbúum upplýsingar rekstur og starfsemi sveitarfélagsins. Bæjarstjórinn núna hálfnaður á yfirferð sinni, en almennum vinnustöðum og hópum í Reykjanesbæ stendur einnig til boða að fá bæjarstjórann á sinn fund, þar sem farið yfir stöðuna og fólki gefst kostur á að spyrja spurninga. Kjartan Már heimsótti kennarastofuna í Heiðarskóla í Keflavík í vikunni og þar brunnu skólamálin helst á fólki. Sjónvarp Víkurhetta tók bæjarstjórann tali eftir fundin. Tilgangur með þessu einmitt að veita upplýsingar frá fyrstu hendi og menn eru að ræða alls konar mál, mikið mál sem tengjast einstöku vinnustöðum eða stofnunum, en svo eru þessir ágættu starfsmenn okkar líka bæjarbúar, þannig að þeir eru að spyrja ýmislegt sem tengjast svona bænum fyrir utan vinnustaðan þeirra. En heilt yfir finnst mér bara mjög gott hljóð í fólki og bjartsýni ríkjandi. Einhverjir hafa áhyggjur og eru kannski ekki, telja sig ekki verið búin að fá nægilegar upplýsingar. Þú ert mættur á staðinn til þess að Já, veita þessa upplýsingar? Það er bara nákvæmlega tilgangur með þessu. Ég gerði þetta í janúar og febrúar í fyrra. Þá vorum við svona í að byrja þessa vegferð í hagræðingu og endurskipulagningu og því. Og það var svona þyngra fannst mér yfir öllu þá. Núna liðið ár og menn eru svona búnir átt að segja á því að það þarf að grípa til alls konar aðgerða og við erum bara að veita upplýsingar það, þannig að fólk fái bara tækifæri til að spyrja og fá svör frá fyrstu hendi. Finnst þér að íbúar í Reykjanesbæ séu svona betur búin að átt að segja á í hvað stöðu bærin er? Já, ég held að þeir sem að vilja á annað borð horfast í augu við það eru búnir að því og en svo er alltaf einhver hópu sem að kannski er í afneitun eða telur þetta ekki rétt eða sagt eitthvað. Það er allt í lagi, ber alveg virðingu fyrir því. En nú teljum við okkur vera búin að segja það sem þurft að segja og við getum hætta svona, eigða svona mikill orku og tíma í það og getum farið að halda áfram og horfa fram á veginn eins og við höfum verið að gera samhlega þessu. En þetta hefur tekið mikinn tíma og orku og fengið mikla athygli fjölmiðla til dæmis. Hvernig finnst þér sjálfum að koma hérna á svona vinnustaði og hitta fólkið og vera svolítið í kaffistofuspjallinu? Bara frábært sko, alveg frábært, mér finnst það mjög gott og ég er að hvetja fólk til að vera bara opið skátt og segja það sem að því býr í brjósti og ég er alveg tekin hér og skammaður líka sko og það er allt í lagi því að það er ábendingar sem að ég hef fengið eru allar réttmætar og bara mjög gott. Við erum að vinna þetta saman, þetta er liðsvinna. Þú veist, það er ekki bara nokkrir kallar á bæjarskrifstofunum eða konur að vinna þetta. Þetta eru 1000 starfsmenn og við erum að vinna í þessu saman og ætlum að komast í gegnum þetta saman. Hvernig verður framhaldið hjá þér í þessu? Þú átt nokkra vinnustaði innan eftir? Já, ég er ekki hálfnaður. Þannig að ég á marga vinnustaði eftir, bæði innan Reykjanesbæjarkerfisins og svo eru líka fyrirspurn. Ég býð fyrirtækjum upp á það að koma á kaffistofuna eða hjáteginu ef menn vilja á. Það er aðeins eftirspurn eftir því líka. Þannig að þetta verður bara gaman. Þannig að ef vinnustæðir hafa áhuga þá getum við svona komið því á framfæri kannski núna. Já, já, bara hafa sambandi við bæjarskrifstofurnar og hérna, við græðum það. Nú langar með þess að spyrja hérna kannski skólamálin sem eru kannski stærsti hlutin hérna eins og þú nefndir hérna áðan í rekstri bæjarins. Já. Erum við ágætlega stöddar? Já, við erum í rauninni mjög vel stödd í skólamálum. Það er búið að vera að vinna mikið í skólamálum í Reykjanesbæ undanfarin ár, bæði leikskóla og grunnskóla og bæta hérna, menntun og þjónustu og ná betri árangri í samræmdumprófum og svo framvegis í rauninni taka á málunum frá öllum vinklum og það voru hérna, forveri minn og fleiri sem að lögðu mikla áherslu á það og í góðri samvinnu við kennara og foreldra og nemendur og svona og það hefur náðst mikill árangur í því og við sjáum það í núna í skoðanakönnun sem Gallup er að gera þjónustukönnun á svona stærstu sveitarfélögunum að við erum að skora yfir meðaltali hér. Þannig að íbúar eru mjög ánægðir með skólakerfið okkar. En með hérna, húsnæði, vantar einn grunnskóla í Innri Njarðvík, það er á teikniborðinu. Já, já. Tvo leikskóla, já, já. Koma þessar byggingar? Já, það er munu koma, það er bara spurning hvenar. Og hérna, íbúum fjölgar hér, svona jafnt og þétt í Reykjanesbæ og við verðum náttúrulega, innviðinni verða að vaxa með, þannig að við þurfum að klálega byggja nýjan grunnskóla á næstu árum. Hugsanlega fljótlega nýjan leikskóla og kannski tvo
á svona næstu 7-8 árum. Með þessum með þessa aukningu íbúa erum við að sprengja svona svolti utan af okkur í skólakerfinu. Já, það gerist náttúrulega eðli máls samkvæmt en það ekki gott ef að fjölgunin of mikil og hröð í einu af því að þá verður svona framhlaðin kostnaður í uppbyggingunni hjá okkur og það ekki akkurat það sem við þurfum núna að fara í einhverra 100 milljóna eða milljarða fjárfestingar af því við eigum það bara eigum mikið fyrir því í augnablikinu. Þannig að ef þetta svona 1 til 1,5% aukning svona jafn og þétt þá svona þægilega eiga við uppbyggingu innviða í samræmi við það. En við náttúrulega stýrum því ekki. Fólk kemur bara að það ætlar að koma. Atvinnulíf hér kallar á fólk og meira vinnuafl. Það talsvert ennþá að lausu húsnæði og á hagstæðu verði. Þannig að það við finnum fyrir því að það fjölgun.